Good morning from Jakarta. Jakarta ya. Agora ita Jakarta. Ida-ne'e mak hotel ne'ebé mak ami hela, guys. So, ami atu sai ne'ebé udan hela, ne'ebé ami hein lai. Ne'e mak lobby area mak ne'e, ne'e bolu Aston Pluit Hotel. Sira-nia área lobby ne'e luan kapás loos hanesan ne'e, haree. Haree kapás loos, spacious loos, ne'ebé ita kuandu hanesan hang out iha ne'e mós di'ak hela, ita halo acara iha ne'e mós di'ak hela, sira dehan sei iha wedding iha Sábadu, ne'ebé interesante. Oke guys, agora ita on the way ona atu bá explore Jakarta, so keep on watching ya. Ne'e Sérgio nia primeira vez iha ne'e, ha'u mai beibeik tiha ona, ne'ebé ami liu iha Jakarta ne'e, tan de'it Sérgio, guys. Oke, so ami stop by Grand Indonesia, tanba ha'u presiza atu hola ha'u-nia lipstick iha ne'e, no mós ha'u-nia foundation. Ne'ebé ha'u hola tiha ona, ne'ebé let's go, let's get out of here. By the way, Grand Indonesia Mall ne'e ha'u-nia favorite mall iha Jakarta, ou iha Indonesia laran tomak. Tanba nia boot, kapás loos, ne'ebé ita bele hang out iha ne'ebá, pokoknya ita la baruk. Oke, agora ami kontinua la'o, agora ami atu bá museum iha ne'e, tanba Sérgio kuandu la'o ne'e, nia gosta haree ema nia nasaun, ema nia istória, ne'ebé ami mai iha museum. Maibé ho triste, museum taka, tanba la hatene, ne'ebé agora ami kontinua la'o bá iha Monas, atu haree se ami bele tama. Oke guys, so Monas mak ne'e, agora nia situasaun mak hanesan ne'e, ita labele tama, tanba taka tiha ona. La'ós dehan labele lae, bele maibé taka tiha ona, ami mai tarde, ne'ebé ami la'o mai iha Cathedral. Ha'u kuandu la'o bá iha sidade ka nasaun ne'ebé de'it, ha'u sempre haree iha ne'ebá iha Cathedral ka lae, no sempre vizita tanba Cathedral iha kada sidade, kada nasaun, sempre sira iha architecture ne'ebé maka úniku, ne'ebé ami enjoy ida-ne'e. Of course, no mós reza. I depois, iha ne'e ne'e, ami haree Pope ninia cardboard cutout. Ne'ebé ha'u sei tirar foto hanesan ne'e. Oke guys, agora ami hamlaha loos tiha ona, ne'ebé agora ita bá han iha pizza, ne'ebé mak boot loos iha Jakarta, guys. Pizza boot la halimar, ne'ebé ne'e iha fatin ida-ne'e, ba imi sira ne'ebé mak kuriozu. Nia iha liu laran, ne'ebé kuandu ita mai dala ruma ita konfuzaun uitoan, maibé fatin mak ne'e. Pizza Head. Sira bolu Pizza Head, guys. So, ita order iha ne'e. Ne'ebé agora ha'u pasiénsia hein. Tanba ita tenke hein, guys. Ha'u hamlaha loos tiha ona, ne'ebé hamlaha hamrook, ami la'o, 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 rai manas, ne'ebé ita hamlaha hamrook. Kahur malu kedas. By the way, guys, iha ne'e ema la barak iha ne'e ida. So, iha restaurante ne'e so far ne'e ha'u, Sérgio ho tan iha couple seluk tan. Ne'ebé kapás loos, ita bele sente hanesan ita mesak de'it mak ne'e. Agora pizza mak ne'e ona, boot ida hanesan boot para mate haree, imi haree de'it. Imi haree de'it, haree pizza ne'e, haree ha'u-nia isin ne'e. Boot la halimar haree. Oh my God. Ne'e ami bele han hotu ka lae, eh? Depois, pizza ne'e ami order, ami kahur iha, iha pepperoni, iha, pokoknya iha oin tolu, iha cheese, ho pepperoni tan, i depois sira fali haluha tiha ona. Ne'e. Boot la di'ak, boot la di'ak. Oke guys, agora ha'u gosta loos pepperoni, so ha'u foti uluk pepperoni haree, imi haree. Boot liu ha'u-nia oin, husi ha'u-nia ulun to'o mai kraik liu. Yum. Ha'u gosta loos ida-ne'e tanba ha'u la imajina katak nia teen ne'e. No bainhira nia mai ne'e nia teen ka mihis hanesan ne'e, be ha'u gosta pizza ne'ebé mak mihis. Ninia ukuran ka, ninia thickness ne'e mihis, maibé nia la mahar ida, ha'u gosta loos. Ne'ebé agora ita han. Hemu ho Coca-Cola, pas loos. Pokoknya iha viajen ida-ne'e, guys, ha'u han arbiru de'it ona, ha'u la diet, ha'u-nia diet lakon tomak, tanba ha'u tenke han, tanba saida, tanba mai Asia hanesan ne'e, ha'u sente hanesan sira-nia han ne'e mesak organik, ne'ebé ita han ladún saudavel mós, ha'u sente hanesan oke, oke de'it. Maibé tuir loos labele, guys, tuir loos labele. Haree. Nia boot loos liu Coca-Cola ne'e, imi imajina de'it bá. Agora ha'u koko fali seluk ida ho cheese, pepperoni cheese ne'e. Ida-ne'e ha'u gosta loos hotu, tanba of course nia mihis hotu, no nia gostu. Maibé parte cheese ne'e ha'u koko ba, nia ha'u ladún gosta ida. Ne'ebé ha'u gosta de'it maka ninia sorin-sorin, maibé hanesan se ha'u tata hamutuk ho cheese, ha'u han ba nia gostu ne'e hanesan ha'u ladún enjoy ida. Ne'ebé Ne'e hanesan ha'u de'it, ne'ebé ba kolega sira ne'ebé mak kuandu loron ida mai iha Jakarta ka, imi agora daudaun iha Jakarta hela, no imi hakarak atu mai koko pizza ida-ne'e, pizza boot liu iha Jakarta ida-ne'e. Guys, baratu mós, guys, baratu, depois boot hanesan ne'e, ó bele han, ó la han hotu, ó bele bá han orsida kalan fali, aban fali mós ó bele han. Ne'ebé ida-ne'e, ami na'in-rua Sergio mak han, maibé ami sei la han hotu ida, ne'e ha'u hatene, entaun ami sei la han hotu, tanba ne'e boot la di'ak. Ó han ida de'it ó bele bosu tiha ona, guys. Ida-ne'e ha'u obriga han de'it tanba saida, tanba ha'u hakarak atu taste ninia gostu ne'e. Agora foti fali ne'e. Ida-ne'e mak tipu terseiru, ne'ebé mak ami order hanesan kahur malu de'it ka lae. Ida-ne'e mós ha'u gosta loos. Ida-ne'e ha'u gosta hotu kedas husi, pokoknya sira-sira mak ninia seasoning, ninia ingredients, sira-sira mak sira kahur hamutuk ida-ne'e ne'e, ha'u gosta hotu kedas hanesan ho ida pepperoni ne'e. So ida oin ho cheese ne'e de'it maka ha'u la gosta nata hamutuk ho cheese. Tanba cheese ne'e ladún gostu ida, ne'ebé ba imi sira ne'ebé mak kuandu mai han, dala ida tan, imi hakarak koko bele, maibé ne'e hanesan ha'u-nia preferénsia, ha'u sei la kahur tan ho ida ho cheese ne'e. Maibé ha'u hili mak ida pepperoni ho ida-ne'e de'it. Maibé sira fó ita atu hili tolu, ne'ebé imi bele hili seluk fali, tanba sira iha opsaun barak loos, guys. Ne'e, ha'u bosu tiha ona, haree, haree, ha'u bosu. Hanesan ne'e ha'u bosu tiha ona, ha'u obriga han de'it, guys. Ha'u bosu loos tiha ona, ne'ebé ha'u labele tantu ona. Sergio mós han, maibé haree, sei nafatin barak hela. Ne'ebé ami sei han to'o iha ne'e de'it ona, guys. Thanks so much for watching. Haree ha'u hi'it hanesan ne'ebá ne'e. Ha'u hi'it to'o labele atu monu. Agora ami atu kontinua la'o. I ami lori tuir tanba saida, ita bele han fali hanesan kalan boot mak ó hadeer hamlaha ó bele han, se lae aban dadeer ó bele han matabixu. So, ne'e view kalan iha parte ida-ne'e mak ne'e, ba imi sira ne'ebé mak kuriozu. So beautiful, ne'e ladún macet ona iha Jakarta. Agora ami la'o mai iha igreja ne'e, ne'e sira dehan igreja ne'e igreja paling tuan iha Jakarta. Ne'ebé ami mai, mas taka hela be ami labele tama. So mai liu ona hotel. Agora ha'u halo servisu balun antes ha'u toba. Ne'ebé obrigada barak ba imi ne'ebé mak akompaña. Agora ha'u kose nehan hotu, ha'u sei toba i depois tomorrow ami sei iha ne'e nafatin, ne'ebé kontinua haree tanba ha'u edit hotu tiha ona no tau hamutuk hotu tiha ona, oke? Ha'u-nia papi oan ne'e mós atu toba hotu ona. Halo. Say hi ba ha'u-nia papi oan ne'e. Oke guys, so ida-ne'e next day ona, no ami han iha mall ne'ebé mak besik ami. Tanba udan hela de'it ka lae iha Jakarta. Entaun ami han hanesan ne'e, pas loos, gostu loos. Agora ami kontinua la'o mai fali iha Grand Indonesia atu hola tan buat ida. Ne'ebé, welcome back to Grand Indonesia. Hotu ami ba fatin barak, ne'ebé mak ha'u la sempat hasai vídeo. Agora mai fali iha Cafe Batavia, iha Kota Lama ka Kota Tua. Sira bolu Kota Tua. Ne'e Sergio lori ha'u mai ne'e, ha'u-nia primeira vez mai ne'e, ne'ebé ha'u kontente loos. Ami atu mai han iha fatin ida-ne'e duni, no sambil enjoy suasana Kota Tua iha Jakarta. Ne'ebé iha ne'e ami han iha Cafe Batavia ka Batavia. Sira iha menu ne'ebé mak oioin, mas mai ha'u, ha'u sente ne'e sira-nia menu ne'e karun, maibé la buat ida, just one time. Ne'ebé ami han sambil enjoy, sira iha live music. So, Sergio gosta, ne'ebé nia lori ha'u mai ne'ebé ha'u mai sambil han. Ha'u order rendang, nia order nasi goreng. Ha'u-nia rendang la gostu ida, nia nasi goreng nia gosta loos, no nia order mós sate ayam ne'ebé mak gosta. Ne'ebé ba kolega sira ne'ebé mak hanesan seidauk pernah mai no interese atu mai fatin ne'e atu han iha ne'e bele, maibé ha'u atu dehan de'it rendang ne'e ki'ik loos, porsi ki'ik loos, depois nia la gostu ida, ne'ebé lalika order ida. Imi bele order sate ayam ou nasi goreng ne'e kapás, ne'e di'ak liu. Okay guys, thanks so much for watching. Entaun mak ne'e de'it. Next, ami sei kontinua viajen ba fali nasaun seluk. So, vlog Jakarta nian mak ne'e ya. Thanks so much for watching. Bye.